Despues di hopi tempo di entrena pa un seleccion y e otro seleccion cu a bin mane den dos siman na purba cera un team, e emocionnan ta hopi halto, e muchanan ta hopi excited, e coach staff ta hopi excited, nervio, pero nos ta purbando di laga e muchanan sinti bon, relax, pa nan por ta cla pa awetari. E seleccion nacional ta hunga cuatro wega, djaluna, djamars, djaweps y djabierna, y Aruba All Stars ta hunga djaluna, djamars, djaranson y djabierna. Wel, e peculiar ta cu djaluna y djamars, dus awe y mañan, nos tin dos wega tras otro, cinco or y shete or, dus e lo ta awesome si nos por haña Aruba completo bin apoya tur dos e seleccionnan aki. Entrada ta cinco florin. Tur wega ta wordo hunga na na Stadion La Dakota. Y e ta wòrdu gestream tambe via e link di Concacaf cu mi lo share riba e social medianan y mi lo duna boso e link tambe. Dus esunnan na cas tambe por wak, pero ya, nos ta prefera pa yena stadion cu e colornan di bandera di Aruba bin apoya e muchanan pasobra nan ta mucha muhernan young trahando duro pa nan yega leu. Awor mirando cu nos tin e seleccion ki nan, nan bo sabi cu dos seleccion, pakico esey ta e motibo eigenlijk? Wel, nos ta tin, nos tin un seleccion cu a train lunasnan largo pa yega na momentonan aki. Aña pasa nan a sali subcampeon den e campeonato aki. Y ya, nan tabata tin un team cu a cay afo pa a bin Aruba, anto ya dor cu nos ta host. Anto e reinan a bisa Aruba si nos por sera un otro seleccion. E seleccion e awor a sera manera den dos siman, piki aki aya, wak unda sa haya mucha muher, busca un staff, pone nan train den dos siman. Dus asina nos a yega na nos di dos seleccion. Ja, eigenlijk nos ta un team caba cu a bay aña pasa CFU na Antigua, nos a coy subcampeon tier uno. Kermen eigenlijk e ta un team cu tawata train caba. Durante e aña ora nos a bin bek nos a haña mucho muhénan nobo ku a bin bira parti di nos tim. Anto nos a haña dos hungadó di Hulanda ku a bin reforsá nos ku ta kai bou di edatnan di e mucha muhénan ucha sinku. Pero nos tin mas o ménos awor aki bayendo pa kasi dos aña ta train ku e selekshon ku nos a bai Antigua. Pero nos tin basta hungadó nobo sí ku a bini durante e aña kinan ku tin par i luna ta train ku nos. Ya, e team di awo kompará ku esun di aña pasá práktikamente nos no tin muchu verschil. En prinsipio nos a pèrdè sí tres hungadó ku tabata nos bolantenan sentral ku bo ta bisa ta e kurason di e team, to nan no por a bin hunga pa motibu di operashon i otro dosnan tabata pa motibu di pasport. Pasobra nan ta venezolano y nan ta hopi bon hungadó, pero nos a haña par di mucha muhernan tòg ku por tuma nan lugá, aunke si nos por a logra pa nan por a hunga ainda lo tabata hopi great. Nos tin un mucha muher di Hulanda tambe ku a bini ku ta hasiendo un bon trabou den e momento ei, pero awor aki nan ku e team aki a ta bai hunga prome biaha ke men den e torneo aki, pero si el a bai na mei ultimo el a bai Kòrsou ku nos ku open class. I el a hunga bon, ke men di nos sa di dje. Ya e kontrinkantenan pa loke nos a mira, nan ta timnan ku ta muchu muhénan mas grandi ku nos, ke men di e sentido di statura, kurpa, nan tin velosidat, nan tin forsa, pero pa loke mi por a opservá den e weganan ku nos a wak di nan, pasobra nos tabata wak e videonan di nan, esei ta di aña pasá ku tèknis nos por ta mihó ku nan. Pero atrobe nan tambe tabata tin e temporada pa train pa drecha y nos tambe a haña mucho muhernan nobo cu a bin cera hunto cu nos. Kier men di mi ta kere ta bay bira un bon wega. Sí, a nos ta invita tur e pueblonan di Aruba pa bin awe nochi support nos tambe e otro team di Aruba di All Star. Sinku ora tardi y shete ora anochi bin apoya nos sigur sigur e muchanan ta bay enjoy disfruta di esey di experiencia. Sí, nos ta tin un preparacion di dos siman. Den e prome siman nos mester a haci e parti di scouting caminda cu nos a haya un par di mucha muhe caba di e team uno cu no a make it. Nos mes ta bezig ta entrenando desde januari Academy Uches dos damas. Anto un par di nan a logra make it door di nan edad, e otronan tabata mucho young, nan no por a make it. Anto e resto tambe nos a habri ful un oportunidad pa e muchanan di edad aki pa nan forma parti di parti di scouting pa dos siman. Anto conhunto nos a dicidi ok esaki ta bay bira e final sorry e diesocho hungadornan. Anto e siguiente siman nos a prácticamente train casi tur dia. Anto e ultimo dianan ki nos a echt caba di hinca team den otro caminda. E tawata un preparacion hopi intensief. Nos no tawata tin tempo pero mi ta kere tog e resultado na final e team cu nos a logra hinca den otro ultimo dianan aki nos tin un bon team. pa bay representa Team Aruba 2. Si, como prome biaha como head coach di seleccion, e ta club di U5, e ta un ja, e ta un experiencia te ainda hopi bunita, hopi great, contento cu e oportunidad cu a ricibi. Mi tawata head coach si di otro categoria na infantil, dus esey mi tin como experiencia si, pero en berdad como di seleccion, esaki ta e prome biaha y te ainda e ta un experiencia hopi bunita. Si. Cu nos awor a acerca pa, ok, esey ta mi ta kere 2 siman, mi mes a wordo yama door di mi nos head coach pa splica un tiki kico ta pasando. Anto, einan e parti administrativo, yamamento di team, manda mail, etc. a cuminsa pasa. Nos tin en principio un dia planea pa un tryout, pero dor cu ta vakantie, hopi mucha ta foco vakantie, nos mester un di dos. Dus e prome nos a selecta algun, laga algun bay caba, di dos tryout, ta tin mas erbij y e final 18 na wordo dicidi djaweps siman pasa. Mi ta sigur cu tur tin hopi talento, ta mucha nan hopi bezig den nan club, tin di nan ta train cu otro academia nan priva, tin di nan ta bezig cu seleccion di U12 tambe pa otro aña. Dus nan ta mucha hopi activo den futbol, kiermen talento riba mes sigur nan tin. Mi ta kere un di challenges nan ta pa e team bond, paso ta mucha nan cu eigenlijk no ta hunga cu otro, no conoce otro, algun si, algun no, pero mirando awe ya caba nos haya maar un tip por ey cu nan ta gather, ta train cu tur cos ta bayendo hunto, dus bo e meta di a bond e team ta sigur nos a make it. Sigur cu si, invitacion ta bay no pa so, tur dia, mi ta kere e prome 2 dia na nos tin un voordeel cu tur dos team di Aruba ta hunga tras di otro, kiermen nos tin All Star djaluna y djamars hunga 5 or y e seleccion un Aruba ta hunga 7 or. Kiermen esey ta un plus, kiermen bo ta paga un ticket, wak dos wega, kiermen ta invita tur hende, fanatico nan di futbol y di tur team nan bin apoya cada mucha, cada team bin apoya nan mucha y Aruba henter bin apoya e team completo.